ne sampri kimi lapen thekar along paper along kipipon dak Menmiji lapen Sildubi lapen ladak Lalmati laso adak dak Hanse Japan arong pu do, laso ahavar along ladak Karbi Anglong si kapuri, lasi laso Karbi Anglong along ke ilitum Karbi akhei atum pa-ansi kaselet lapen methang Karbi akhei atum kaningje joino ajoine si ilitum bangso kengsang aso aphan hangsi ladak kheti miti kapaklem. Lasi alanglitum aphan non ladak prapjin pensi nelitum pen plung nang pusi nelitum ahin pen jongdamlo, athe ladak la-an alongle kimi lapen hu-or kimi adim si ilitum bang aso aphan piponsi bang aso aphansi paplang un thuronglo. Ilitum Karbi alongle an kimi adim si. Lasi muhet jong nelitum haladak sitame arjulo, adon adon sitame nelitum arjulo, alangtum ningkan 15, ningkan 20, lasonsi alangtum dak dolo. Lasi kevangji arni ke ansose si alangtum dobom ongbom batbomlo. Kedamtang ningkan isi aphrang ke nelitum ladak nanghumrilo, halaso an ahut abangke don 30 bak si do. Sitame non abangke don 100 sose adon abangke non dak dokoklo. Lasi nelitum ladak la land owner mate la longle ahemphu atum aphan nelitum ahin pen choningriponlo je labangso adim pen prapjin pen ladak pen labangso akengsang aso atum aphan dak pen toi nangji. Nelitum ahin pen, nelitum Bithung Rengthama Youth Forum ahin pen choningrilo je ladak ahavar kedo a-Karbi arat atum dak pen prapjin pen toi nangji, athe ilitum jongsi ladak pen toite pulote ilitum kedamtang arni sitame ilitum chethan longbom je social media along pen danglok arong arong sitame ilitum chethan long je Karbi aso aphan ilitum kengsang aso atum aphan ilitum aphan nangchenek, ilitum aso angjir atum aphan bang nangkelangrem lapen ansose ilitum aphan nangkechenek apotsi nelitum ahin pen labangso adim along kengsang aso aphan kevan apot abangke nelitum ahin pen ning dokdelo.